That's music. I love the music. The music. That's music. Yo, Chris on the street, broadcaster. Right, Mphulaphula iVisara FM sesifikele kwela xesha ke phofu sesikusondele kwela xesha likaxakeka nela xesha lochuku nalapho ke sekukufutshane phambili nalapho so kuyenzeleka uNozulu uMpafana uThukela uMchumane uKheso wazele ngomva maza wayo ivukani community radio kodwa ke andikwazi ndinganishiyananga ne-food for thought into ezawushiyeka nicinga nalapho ke iindwendwe zethu zesibini ngayinjikalanga namhlanje abaqeqeshi ke bebhola ekhatywayo behleli nam apha estudio sinaye ke uBulelani kaNose ubunono Nombewu kwakunye noSiphe Ngonyama nabangabaqeqeshi kabaqeqeshi ibhola ekhatywayo grassroots levels ngapha ke umhlaba waseGauteng kodwa ke I'm proud to say baqale apha eSakhe Isizwe local municipality now ngoku bangapha yana ke kumhlaba waseGauteng beqeqesha kuyo ke eGauteng Development League bazobe besixelela ngeenkcukacha ezithe vetshe ngento ezenzekayo kula league nokuba ithathe intoni na for a young player kuba ikwazi uqualify kuba inxalenye yayo la league ikwazi nokusihlala irelevant nokuba ingaba i-players zingaziveza kanjani na zona ukwazi uthi zibonwe zichongwe okanye zithi zibonwe ngabantu noko abasemagunyeni kuyo ke ibhola ekhatywayo kodwa ke ndifuna iindwendwe zami nganjikalanga namhlanje sizibulisele kumphulaphula ivukani community radio sele zizintroducer ngosesikweni igama nefani nokuba ingaba zisuka phi na kwakunye noba ziqeqesha eliphi iqela nanjengoko ke iqela elibaliqeqeshayo le academy bakuye ithi ifuna utshintsha ilwimi kakhulu kodwa ke ndizabanika ithuba babazazise ngokwasesikweni mandizibulisele ke kwindwendwe zami ngayinjikalanga namhlanje ndizinike ithuba nabo bazibulisele kumphulaphula wayivukani community radio. Andibulise msasazi, ndibulise kumamameli be-VCR FM lo uthethayo ngubunono kwaNombewu ndikwalapha eCalifornia ndikhulule apha ecala ndikhosha ku-Cathras Hyper Academy ku-under 17 regional team and also ndi-part of i-technical team ye-under 19 ku-GDL. Igama lami ngubulelani Nose ngingwalapha ecala etown mukusakha isizwe nami ndingomnye we-coaches e-Cathras Hyper i-assistant coach ye-under 17. Mandibulisa abaphulaphuli lo uthethayo nguSiphe Ngonyama ngwalapha ecala ndiphuma eCalifornia nami ndingumqeqeshi we-Cathras Hyper Academy ku-regional under 17 ne-under 19. Zami introduction noko ndiyacinga uba unendlebe unetyala ndifuna uqala kuwe ke ubunono ndifuna umchazele umphulaphuli ngayo ke iGauteng Development League nje noba kumkhumbuza nje ukuba iGauteng Development League ileague enjani as compared to ezi league sinazo apha ne ungayicomparisha uthi ileague enjani kumuntu ongayaziyo iGauteng Development League. iGauteng Development League ngathi yi-PSL in terms of development leagues like South Africa. It's the best. Intensity phezulu, i-exposure ipha. Itsoya abantwana abaninzi babonwa khona orele mufuke orele bathathwe phana oMaseko badlale ku-GDL bathathwa pha. So ndingathi it's the best development league nabani na onokwazi onothi akadlale kuyo afumane i-opportunity aye ku-professional level. Siyafuna ke uyazi uba what does it take for a young player njengoko ke siyazi uba okay i-PSL yayo ke i-development okanye i-grassroots soccer yalapha eMzantsi Afrika. What does it take for i-player mhlawumbi ukuba ikwazi uba inxalenye yayo la league sensitsho i-player eqala uyiva okanye udala isiva mhlawumbi ngayi-Gauteng Development League but nayo erhalela uyazibonela okanye orhalela uba inxalenye yayo i-league leyana. What would it take for a player to ukwazi uyofikelela pha? Zininzi kakhulu umsasazi but to be direct ndizawuthi attitude yoqala. Attitude yomamela ucoach, attitude yomamela uref, attitude yoziphatha kakuhle, attitude yotrainer, attitude yofuna uimprove. Yesibini physicality. I-very intensity ye-GDL isayo. So funeka ube nespeed, funeka ukwazi ubaleka, funeka ukwazi ulwe egroundini, uduelishe win iduels zakho. Speed of thought, speed of action. Funeka ucinge fast, funeka udecide fast, funeka wenze action very fast and then yokugqibela is exposure.
to be exposed to i-GDL, you have to ufumane information kwi-channels ezi-right nee-trials nee-trials usifumane kwi-systems ezi-right kwenzela uba ungazubala ulahleke uskenye okanye uthwale. So i-discipline phambili. Discipline attitude is phambili kuyo yonke into. Iskill andizibizanga important nee-techniques neentoni, but attitude first, Yeah. because that's how you improve. Qala ubuwena Yeah. yona nto ibalulekileyo kuqala, because as a coach sawudila nobuwena before Dile nento eyenzayo pha ebaleni. Ayavakala Mr. Nombewu. Ndiyafuna ukuza kuwe ke Mr. Nose nawe usixelele ukuba kwii-players ozibonileyo phaya nezidlala kuyo ke i-GDL, what does it take for bona uba zihlale kuyo la league and zihlale zi-relevant zikhompithe nanjengoko ke besanokutsho Mr. Nombewu uba it's a very competitive league nedinga idiscipline. So what does it take either than i-discipline kwakunye nee-skills ke okanye nesakhono naso as iplayer uba uhlale u-relevant kuyo la league and also ukhompithe kwi-GDL? Mina msasazi wami, ngamanye amagama ndifuna ukuthi i-professionalism is number one, because ukwi-highest level kwi-development league, it's not the same as LFA. It's a different setup whereby ikunika opportunity to go further. So you have to be a professional indlela oziphatha ngayo, indlela ofuna improve ngayo in terms of wanting to know more about football as a player. You must be very open-minded, must be coachable, and then ke ngoku loo nto izakwenza umuntu obhetere. And then after ikwenza umuntu obhetere, now you will see yourself gaining la self-confidence yoba actually I can make it kwi-highest level because I can see now the path clear, because every time you go to a session, training session, that training session there to make you better. So it gives you more of that professional side of how to handle it. Also new, so the entry level le ka GDL, and then ke ngoku also you grow as a player ke ngoku ba let me work towards le goal, because le league iyandipush uba mandisebenze even more. So that's where you polish a players ezisuka like from previous disadvantaged backgrounds okanye kwiindawo ezifana nezi zethu, iindawo ezihlelelekileyo mhlawumbi zingenayo i-coaching ne. And ndiyafuna uyazi ke from wena ne, as ube ukhe wayi-experience into yophaa ku-GDL, wayi-experience yalapha eChris Hani District kwezi grassroots leagues zethu. Ingaba xa ujongile zikhona ii-players ezinesakhono zoyenza phaa kwi-GDL, and also xa sezifika phaa mhlawumbi ungalungisa ntoni okanye ungathi iplayer mayilungise ntoni xa ifika kuleya league? Nanjengoko ke kukho different styles of play phayana kwakunye nezinye izinto ebenyanzeleka ba-adapte kuzo, bangalungisa kanjani uba bakwazi uhlala phayana kuleyo la league babe relevant? Msasazi wami, ndingawenzanga made. Like I said, ifuna uziphathe ngendlela eyiyo. You tell yourself every time uvuka ekuseni uba I want to be a professional footballer. And then lo drive izakwenza uba uzilwele each and every day you go to practice, because intensity league ayifani. It's very different, because udibana phaa ne-PSL clubs, i-Kaizer Chiefs, iziwelele ne-Sundowns. So it shows you uba naba bantu aba-professional apha ecaleni kwam, how do I attract them as a player? Meaning funeka ndizimisele, ndisebenze nzima. So if wena useku-LFA, you must be disciplined. You must go to practice. You must watch videos on YouTube on how to get better. You must watch football, World Cup. So you look at Yamal and you look at yourself in the mirror, how do I become uLamine Yamal? And then ke ngoku loo nto izakwenza uba ukwazi ungena kulaa league, and then you grow, because you don't want to stay kwindawo eyi-one. You want to grow and progress, and then once you make it to the PSL club, ikunika ke ngoku a clear pathway yoba uzawuthi GDL, uthi DDC, uthi first team. So ikangako wena msasazi wami.
Yavakala kuMr Nose silayikelwa phana nobawo uNgonyama uSiphe kaNgonyama isiduko sakho ngubani mntakwethu? Umzondi. Oh ba umzondi ya. Ya ba umzondi. Ndiyafuna ke ba umzondi na njengoko ke nawe ke ukunye kwakunye uqeqesha pha kuyo ke iGDL. Ndiyafuna ke uyazi ukuba ii-players ezisuka kweli cala lethu singayifumana njani i-exposure uba zikwazi nayo uba inxalenye ye-GDL okanye sifumane nje i-exposure in general. Andizuwenza memade. Mm. Ndaba direct. Mm. The best way to attract i-GDL, especially kule situation siphila kuyo ngoku, is to post on social media. Mm. Take i-videos of imidlalo wakho almost every game. Mm. Because zakwenza nje simple example, kukho intwana yaseKapa ekuthiwa ngu-Endinako. Mm. Cool. Siyibone through i-social media and we attracted kuyo. So post on social media to get the exposure. That's the best, simplest way for yonke le situation. Mm. Zama uposta ngamandla, post iividiyo zakho uzipushe kwi-social media. If ukhona uza kubona, soze ngabikho umuntu oza kubona. Khona laa mntu uyi-one uza kubona kombe hey, le ntwana very good. Yeah. So that's the best way to get the exposure. And be on the lookout for i-trials Yeah, by all yeah, means. yeah. So zikhona ii-players ngaphandle ke kwe-trials ne ebekhe nazidiscoverisha through social media and nazo after nizidiscoverishile nazi-assessa nazibona zafika zafitha in kulaa nto niyizamayo ngapha eRhawutini. So far, since sine 6 months kwi-GDL, azikabikho ii-boys, but we are looking into doing loo nto ngoku. On isteps uba masizame by all means uba sifumane ii-players sizithathe sizise kwelaa cala. Because abantwana bayifumana i-chance because people are not looking. So thina we're trying more ukwenza loo nto uba masijonge how can we be able to bridge laa gap yoba abantwana sibasuse from le environment okanye from disadvantaged backgrounds abangabonwayo sibathathe sibase kulaa level. So yinto esisazama uthi look into yona leyo. Andizuthi zikhona ii-players esizibonileyo so far ezifike zafitha phana. Ndiyafuna ke Braz ne njengoba ixesha ingathi liyasibetha kwelaa cala le kodwa ndikwazi nje unganikhululi without nina as ii-coaches ne eziqeqesha ngaphayana ku-GDL, just a few words of encouragement kwii-players ezilapha ecala ezimameleyo ne mhlawumbi ungabakhuthaza uthini wena Mr Nombewu mhlawumbi kwiplayer encinci esakhulayo naye mhlawumbi erhalela uyodlala ku-GDL okanye erhalela ukhula more apha ebholweni noba ikhulele apha okanye ikhula more kwi-craft yayo noba seyingapha eRhawutini, wayikhuthaza uthini mhlawumbi uthi ngenza ntoni just to improve your game? Ndizawubuyela kulaa nto bendiyithethile msasazi, i-attitude. Suncama. Yes, sometimes uyasebenza for inyanga bengathi akho nto yenzekayo but suncama. Keep on working ejimeni. We get ii-messages from abantwana abancinci apha ecala Facebook, coach ndizakwenza nini tournament, coach uzakwenza nini into ethile. Yeah. I give you information, I give you inantsikane i-platform for i-communication. Take le nto ndicela yona uzame uyi-implement ejimini in your own time. Yeah. Zama unantsikane uimprove, zama umamela, thatha ii-avenues ze-information esikunikayo zona. Yeah. To nantsika to push yourself. Yeah. In the next 3 or 4 months ndingaphinde ndibuya, you never know. Yeah. Ndizoku-access ungayazi loo nto then ukhethe opportunity ngolo hlobo. And ungamxeleli ube Kandizo-assessa kandizo-scout iplayer nditsho. Tshintsha kwendlela yoncumo ndihlale kude ebantwini. Mr Nose, ndayazi uba ubuyibonile i-tournament lena beninixelela ngayo uba beniyinxalenye yayo ngapha kumhlaba waseNdlovukazi. Wena from that tournament, what would you take away? Like since itsho, do you see positives? Do you see room for improvement? Okanye what do you take away? Comments nje on the tournament in general. Kwakunye netalente ebuyibonile pha. For i-tournament, it's a very, very good initiative because equal disadvantage place iselalini, but ke ngoku isinika ithuba loba sisuke apho sihlala khona and go watch there sifike sibone italente besingayazi. Because most people including us, we used to take it for granted into ye-players asezilalini ngoba usafuna ukuqala apha etown. Yeah. Now as you're growing kule football career, you see uba you have to tap in nakwezi ndawo zi-remote Raw talent. because you never know what you'll find there.
umzekelo nathi we were very impressed with the individuals ezithile pha kula tournament kwi-team ebekuthiwa young professionals. It's a very, very good it's team. a good team, yayibona. So we were very, very impressed zi-individuals besizibukele pha namhlanje, even nezinye iiteam ebezidlala. Khona iiteam bidlala ne-young professionals. Amabutho, yeah. Amabutho, Yeah, yeah. it's a So very we were good, very, good very players. impressed pha siqonda. If there was a platform for those boys, they would have made it abaninzi babo, but it's so unfortunate. But zange bayifumane. So we target here is to give those kids a platform. So but at least one or two can make it professionally, because it will change the whole perspective of football. Actually be serious but hey, ndingalenza nami ebholeni, because akho mntu uzawuya eNdlovukazi. Sithi Grootman abazayo. Yeah, but so we were very passionate ngalento. We can go nakweyiphi na ilali e-Eastern Cape, as long as abantu bezasi-invite, sithethe ecaleni, and then we go there. Nkosi Mr. Nose, Mr. Ngonyama, ndiyafuna nawe ukunika nje closing statements kwakunye nokuxelela nje i-youth yethu yalapha ke eChris Hani District ngokubanzi ukuba kwenzeka kanjani ukuba nifumaneke, and also ninazo injongo zokuba ni-host trials anytime soon, okanye ke bangenza kanjani xa befuna nabo uziveza ngaphandle kweko-social media, mhlawumbi abanye basebenzisa odilila, siyazi. Bangenza kanjani baba nikwazi uba nibabone kwakunye noba ingaba zikhona ii-trials endicinga uzihosta anytime soon? I-trials maybe end of the year, before qala season for next year. In terms of usifumana, bangasifumana ku-social media. Social media ne? Thina si-accessible kakhulu. Okanye ndifuna nishiye i-Facebook page yetim lena i-academy lena, then baye phayana kwakunye ke mhlawumbi nezinye ke iinkcukacha mhlawumbi abo banondifumana khona. At Cathoras Hyper Academy kuzo zonke ii-platforms. Instagram, Facebook nezinye. Zonke ii-platforms. I-cellphone number singasishiyo okanye ke niqhela benikhe nakhalazi nathi nifumana ii-texts ezingekho related before. Hayi mama, bangazithatha ii-numbers. Akho ngxaki, because yona ndlela elula uzawukwazi usifumana ngayo. Okay. Uba usifumane kwiinamba zethu. Yeah, phela sicela unishele iinamba zakho uba ugqibile wena Mr. Ngonyama kwakunye namazwi okugqibela nawo. Amazwi okugqibela endinawo from my side to ii-players, abantu mabangancami. Yeah. Abantu mabangancami. Nathi asizubancama. Yeah. But if wena uyancama, then nam I cannot do anything. Ezoncama uthini nawe? Hayi akho Ba nto umntu encamile. encamile nami akho nto ndinoyenza, but abantu mabangagive up. Thina sizama ucreata i-pathway for abantwana, sizama utshintsha ii-career zabantwana. Yeah. Nantsi into ebalulekileyo isikakhulu, mandithethele mna ke ngoku. Yeah. Eyona nto ibalulekileyo kum uba manditshintshe ubomi bomntana, adlale le nto ayithandayo the most. Yeah. And from isicala lam ndandithe soze siyeke. Oko ndiyithetha oko kaSiyapha evuka endihlalweni ndisitsho ndithi soze siyeke. Yeah, na last time uyithethile leyo. And asoze siyeke. Yeah, Sizawupusha. Basibulele Mr. Ngonyama, khasinike nje iinamba zakho, uTabuja share zakhe kwakunye no-Mr. Nombewu. Sesitywela ixesha nobona noSlender ngapha uyanqunga kwela cala, noba ithi yayithatha ixesha lakho. Contact details zakho and then ke ngoku nike kwakunye nabanye oocoach bangene kwezabo. Okay, ku-platforms, kuzo zonke i-social media platforms siphe _Ngonyama, and then ku-WhatsApp 082 863 5727. Ubulelani uyafumaneka ku-Facebook at Ubulelani Nose, naku-Instagram as well. And then for WhatsApp, it's 082 591 9522. Mr. Nombewu. Ubunono uyafumaneka ku-Facebook, Nombewu Ubunono, Instagram Nombewu Ubunono, then WhatsApp 071 458 9218. Manibulele brazam mani, ndiyaxolisa mani ixesha.
lilo lisibethileyo. Otherwise le ncoko lena I think ibizaba very interesting if besinexesha eloneleyo ukuba sincokole ngazo izinkcukacha zithe vetshe. Kodwa ke noba ningaphayana mose eRhawutini niyafumaneka bras noko. Beseyithethile uMr Ngonyama nge-social media nepower ke-social media. So ke I think ndizaphinda ndiqhagamshelane kwakunye nani qha bendifuna unibona nam bras kuba nilapha erawundini ngingabe nonqabi ingxakini. So ke ndizawuphinda ndinitatshe nani ninganqabi. If you have anything to communicate, please let me know bras zam ndizokwazi nami ukwazisa abantu balapha eChris Hani district. But okwangoku cela unikhulula bras ngenxa yexesha, kodwa ke thina sonke sizawuphinda sidibane kwixesha elizayo. Usinenkinga yangampela. Bantwana bahle, nantsi nje into wamumbuliso uthi